Xêr ama şaîrê Zazakistan. Ez sax bî, Allah razî bo. Ez vana baş bê, çiman ser, ez şima rê vana weş bê, manê weşêd bê. Ay mêrdimê ku ra xeftînî zemîne vana şewa şima weş bî, wa şima weş bî, şima rê serkewtiş wazena. Evet, bu akşam gene yeni bir hikayenle karşı karşıyayız. Burası aynı bir Zazalar için siyaset, tarih, kültür, güzel hikayeler, bunlar hepsi bir okul gibi. Zazalar buradan çok şey öğreniyorlar diye düşünüyorum. Bu 84. videomdur. Burada da hatırlamak istiyorum. 84. hikayemdir, anlatıyorum. Ya sizinle beraber değil. Yani videoda ben anlattığım şeylerde, YouTube'daki anlattıklarımı diyorum. Evet. Peki bu akşamki isteneki Zazaki konusu nedir, nereden geçiyor? Onu da öğrenelim. Onu seni... Evet, şimdi hikayemiz konusu yine her zamanki gibi yaşadığımız toprak, yaşadığımız dağlarda, yaşadığımız ovalarda, Evet, dinliyoruz. Yaşadığımız ovalarda o yüre, o yıldızda anlatıyoruz biz. Dedelerimiz ve nenelerimiz, ecdatlarımızın başına geçen şeyden, çağdan çağa birbirine anlatınca bizim buraya geldi. Evet, buraya biz de anlatıyoruz. Biz Zaza'la bir oğlun arasındaki geçen bir mesele anlatıyoruz biz. Peki, dinleyelim. Zazacasını dinleyelim. Zazalar da buradan terimler, kelimeler, burada bu hikayelerini ezberlensinler diye düşünüyorum. Evet, bira düştü herhalde. Bira çık, yeniden girebilirsin. Kaldığı yer zayıftır. Çekmiyor internet. O yüzden de düştü Bekir hocamız. Bekir hocamız yeniden katılır Zazalara. Buradan Zazaca bir nevi ders verir. Bizim Zazakistan TV'nin de çok önemli görevler üstlendiğini herkes biliyor. Hocam, şey zayıf mıdır? Evet, senden zayıftır, bizimki güçlü. İşte inşallah bu gece burada kalıyorum. Ondan sonra Diyarbakır'a gidince orada güçlüdür. Evet, Diyarbakır daha güçlüdür. Yarın Diyarbakır'da olursunuz. Sana şimdiden uğurlar olsun diyelim. İnşallah gideceğim Diyarbakır'a bu sabah. Çıkacağım. Peki. Buyurunuz. Hocam, bir hikaye anlatacağız. Yine hikayemiz Zazalara özgü bir olaydır, bir hikayedir. Dedelerimiz, nenelerimiz çağdan çağa birbirlerine anlatınca ta bizim buraya geldi. Ben de anamda aldım, size anlatacağım şu anda. Peki, rahmetler diliyorum annene. Evet, evet. Bizim de annemiz. Vanî zamanê verî de, verî her kesî mesela îdarê xwu bi seydî rey kerdê. Yew Zaza beno, namê jê Seydwan Huseyn o. Ey verêna Zazay namay xwu Huseyn o, Hesen o, Elî yo, Mihemed o pananê. Çimkî enî mêrdimî însanlî yew mêrdimî, ehlî beytî ra hes kenî, namanê xwu zî ana pananê. Eno Seydwan Hese şo zeman, bê zeman, şo zeman yextiyar beno. Roj yew lacê jê û yew zî cenîya jê ya. Veynda lacê xwu danê vano, o lacê mi vano, eno meslekê ma wo. Ma gerek seydî rê kê xwu weye bikî. Vano ez hînî yextiyar bîya, ez bîya yextiyare. Vano ez ko nizêkana şêra rehmet. Vano têdî yewaş yewaş xwu bonderê seydî bike. Vano ti pey keyî qaytê kî. Vano tamam bawo. Ey şo zeman, bê zeman, şo zeman, Seydwan Hese Yextiyar beno, nêweş kono, şono rehmet. Şono rehmet, ey lajê jê zî namê jê Mehmed o. Ey ra zî vanê Seydwan Mehmed. Zaf seyd kenê. Yalaniz pî jê wexto ke Seydwan Hesen nêmerdo, lajê xo ra vano Mehmed, lajê mi, vano ha. Vano bo ti eka ra pey ti gere seyd bikî. Yalaniz ez yew wesêt to kena, ti a wesêt gerek berî ca. Vano temam bawo. Vano bo mi ra bo. Vano eman, eman. Wexto ke to seyd ke ti nêşêrî Koy Qoq. Ti nêşêrî Qoq ser. Koy Qoq ti esla nêşonî. Bo ti şêrî Koy Qoq ser, ti bina nêvecî. Vano tamam bawo. Ey şo zeman bê zeman Mehmed beno seno, rocê dişmîş beno vano enî pî mi mi ra va meşo Koy Qoq ser. Vano ez şêra, vano hela ko çi bo, ko heşî bî, ko. Vano ko sobine çi wêre bi, vano wela şona. Ey neyse rayirî ser ano ha û te ha wêre şono zerê Koy Qoq ser gêreno, gêreno, gêreno. Hewnêno maşallah, eger yew post hanîko wêra de kerra ser o yo, berqêno heway altunî, heway zirqê roc. Ca de şono ay postî gêno vano eyro seydê mi bes o. Fîneno manê xo ser, postê xo rayirî ser neno yeno ke. Ey wexto ke yeno ke çewrê jê, dewicê jê, mêrdimê jê ay postî veynenî, poste heway çilay û heway zirqê rojî berqêno. Ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, qal şona qiralî. Vanê qiralê Seydwan Mehmedî yew poste erdo, vano eno poste andik rind o, vano layiqê saraya to yo, vano. Ey ay vano, ay vano, qiral vano de hela veynde Mehmedî wa ay postê xo bigî bêro. Mehmed postê gêno yeno. Niha vano qiral, vano Mehmed, vano to eno poste kure erdo, eno poste zaf rind o, niha keno, vano ey Mehmed hewnêno kî demê qiralî esto. Vano qiralê mi zaf baş o, vano lîyaqê to yo, vano ez to ra weşêr yew nêvênena, vano wa poste to yo. Ey wexto ke ana vano kêfê qiralî yeno. Veynda wezîrê xo dano, vano wezîrê mi, vano ha. Vano bo mi ra bon, şon vano xizna ma ra 200 heb altunan bigî bid Mehmedî, eno lacek zaf baş o, zaf terbîye yo, teslî yo. Enî altunan bigî ber bid jê. Û eno poste zî ê daw mi. Vano tamam. Ey niha gêno beno, wezîr Mehmedî, wezîr Mehmedî gêno beno xazîna het, beno wêra 200 heb altumanê xezîna ra gêno, wezîr dekeno tonika xo, Mehmedî dekeno feleqa, Mehmedî kueno û vara do. Mehmed serê jê şikêno, nigê jê şikêno, yeno ke, Mehmed yeno ke, newtono qirale vajo wezîrî daw mi ro. Rocê nêweş kono, hîrê rocê nêweş kono, ma jê veynena, bermena, vana lacê mi, bo vana to goş pî xo nêna, pî to wesêt ke, va meşo Koy Qoq ser, vano tu şî Koy Qoq ser, vano birî amey to serî ser. Vano tu nêşinî Koy Qoq ser, vano çî amey to serî ser. Vano dayê wella mi yanlış ke, vano ez şiya may poste wêra dê mi girot erd, vano eno ame mi serî ser. Ey Seydwan Mehmed kerd nêweş o, ey verê însanan sêr kerdê. Vatê remil fînên. Yew cenêka, cenêki sêr kena, şona hetê qiralî, vana qiralê, vana ha. Vana bo ti zî, vana ez qiral a, vana yew keynek, yew keyna qiralê Cimbozî esta, vana aya keynek, vana lîyaqê sara to ya, vana ancax a embazê to bo rind o. La vano ez nişna şêra wêra, wêra dûrî yo, eskerê mêrdikî zaf o, zaf jîyatî yo, ez nişna ay gure bika. Vano keyna jê ancax to rî bena, to rî danişmanê kena, esîl a, soylî ya, to rî bena. Ey qiral vano kî vano îmkansız o, eno gure nêbeno. Vano îmkansız nîyo, vano ay mêrdimêk eno poste to rî erdo, şîno a keynek zî bero. Şîno a keynek bero, ey vano tamam. Veynda Seydwan Mehmed dan. Ey Seydwan Mehmed nêweş o, zaten wezîrî o kut û perîşan kerd. Ey mecbur o şono huzurê qiralî, xeyr o qiralê mi to veynda mi da, vano bo Mehmed ez 40 roj misade to rî kena. Vano ti keyna gerek Cimboz, qiralê Cimbozî keyna jê mi rî berî, ti gerek berî. Qiralê mi vano ez feqîr a, ez dişna, boya nêweş a, ez senî ana? Vano ti gerek şêrî ber. To rê 40 roj misade kena. Ê eno yeno ke ma jê vana xeyr o, vana dayê willa vana hal hewal mi ra keyna qiralê Cibozî wazeno, mi ra vato 40 roj misade kena, eger ti nêerî se ez serê to dara kena. Eno vano, vana lacê mi, vana eno gure ana wa nîyo, vana bo tu serê xo boş boş dekenî torba, vana ti şî zinarê qox ser çi gurê to benî guran. Vano dayê ez dekewta zî nişta vecîya. Vano îşê mi zor. Ey eno dişmîş beno, ma jê zî bermena, bermena, ma jê vana kî, vana lacê Mehmedê mi, vana ha, vana ti şo yew dostê pî to bi. Bira axretê jê bi vana. Vana filan dew di, vana şo hetê jê derdê xo tewî vaj, vana dostê pîyan nêbeyn dişminê lajan. Dostê pîyan nêbeyn dişminê lajan. Vano şo derdê xo ra vaj. Eno nimajî wardeno ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, rayir sernano şono kê jê. Selamu aleykum, aleykum selam. Ey ma Zazay verine, wexto yew meymanê ma bêro, ma verê nonê jê danê, ma cila jê kenî, ma mirazê jê nêpersenî. Wexto hîzmetê jê qedîya, ma hema mirazê jê persenî. Ey gêno dostê pî jê, xizmetê jê keno, nonê jê dano, vano vaj, vano lajê mi, vano to xeyr o, vano wella mi xeyr o, vano ez lacê Seydwan Hesenî ya. Vano tu lacê Seydwan Hesenî? E, vano la, vano pî to carmêrd bi, pî to Heqî ra hes kerdê, pî to mêrxwas bi, vano pî to, vano, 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 pêro paşa pî jê vano. Ey vano vaj, vano mirazê to çi? Vano wella mirazê mi, vano pî mi ti zanî seydwan bi, vano pî mi yextiyar bi, bi kalo, o vano mi ra va kî lacê mi teyra pey seyd kenî, yalaniz wexto seyd ke ti gere nêşî zinarê qoq ser. Koy qoq ti gerek nêşî. O vano mi zî goş bide nêna, vano ez yew roj şiya wêra, vano wêra de, vano yew poste wêra bi, vano heway altûnî berqenê. Vano mi girot erdi ke, vano şarî dî, vano qiralî ra va, o vano qiralî veynda mi da. Ez şiya poste mi girot be, ez hewna poste wazeno, qalan keno, bindest ra wazeno. Vano mi poste girot da jê. Vano poste da jê, vano ê zî veynda wezîrî da, va wezîra va ki şo hazîne ra 200 heb altun bide Seydwan Mehmedî. Zaf yew mêrdimo baş o bide. Vano ez berda xizna het, vano ez dekeda feleqa, ez kuta wezîrî, o vano 200 heb altun wêra go deke tonika xo, vano şi, vano ez ay çax de nêweş a. O vano yew pîrî zî vano goto sêr kerd, vano qiralê vato ki tu keyna qiralê Cîmbozî esta, zaf yew keyna baş a, esîl a, aqilî ya. Layiqê to ya. Vano ê zî va, va heyra ez nişna şêra bera. Dûr va tira vato kamî poste erdo şino ay zî. O vano qiralê 40 roj daw mi, va ti gerek şêrî berê. Vano ewro da 30 roj vêrto, vano mendo 10 roj, vano mi kişeno. Vano Mehmedêm, vano ha, vano bo mi goşdar, vano goşdar. Vano tamam, vano ti gerek nêşinî zinar qoq ser. Hadê ti şî şî, yalniz bonî mi ra bonî. Vano ti yew tanzîya şima bî, tanzî pî to seyd kerdê. Vano e. Vano a tanzîya şima esta çina? Yew tanzîya gewr bî vano. Vano esta. Vano a tanzîya xo nimacî cilê ja ser no verad. Vano tanzî kura şî dima şo. Tamam, tamam. Yeno ke ma jê vana lacê mi ti amey, vana ez ameya. Vano to ra nêva se? Vano mi ra va ki tanzîya xo verade. Tanzî kura şî dima şo. Ey vano tamam lacê mi. Vano dostê pî to yo. Vano dostê pî nêbeyn duşminê lajan. Vano ê va se ana ke. Nimajî beno tanzîya xo ver şanano gêno vera dano tanzî şona erd boy kena şona, erd boy kena şona. O dima şono, şono, babo, eger yew mêrdim anî ku wêra de, eger di hebî koy dekerdê xo dest, yew koy Heso Hûro yo, yew koy zî diz o. Dekerdê xo dest, ana wa tewşeno, eger koyan senceno, vano ez vêna kam de ko giran o. Ey tanzî şona, şona, şona hetê jê banê ninganê jê ro kena vêrena şona, eno şono hetê jê terseno vano selamu aleykum, eno vano aleykum selam. Vano eleykum selam, ya Seydwan Mehmed, vano ti çiman ser hamey, lacê Seydwan Huseynî, vano ti çiman ser hamey. La vano ti çi zanê ez lacê Seydwan Huseynî, Seydwan Hesenî ya? Vano ez nêzana, vano pî to carmêd bi, pî to mêrxwas bi, ewta di vano raşt bi, her ro vano seyd kerê ma embazê yewnan. Ti û pî mi embazê yewnan ê? E. Allah Allah, Allah Allah. Ey vano ti kure şonî Seydwan Mehmed? Willa vano hal hewalê min û qiralê enî yo, qiral mi ra vano ti gerek şêrî keyna Cîmbozî, qiralê Cîmbozî berî. O vano ez zî nêzana kure ya, vano ez xwu rê ena tazî dima kewta, vano ez şona, vano rojê mi zî tayêkî mendî. Rojê to tayêkî mendî e, ti şonî e. Ey vano Seydwan Mehmed, vano ti şo, ez zî vano yewaş yewaş, vano ez enî koyan sencena, veyna kam de giran û kam de sivik o, o vano ez to dima yena. Ti mi dima yenî? Vano ez yena. Ey vano temam. Ey Seydwan Mehmed to ayca şono, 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 babo, eger zaten eger yo awki cor di yena, hewa awka roy Dîcle û ek ma vanê roy Pîranê, roy Dîcle û cor di yeno, eger yew mêrdim ana hinêk xişno, xwu derg kerdo, fekê xwu dekerdo ay ron, ay ro awk weno, û wexto awk senî weno zî vano a, ez teyşt merda. Nêverdano yew dalpa aw tira şêro. Ey tanzî yena ê vero vêrena, eno şono ê wexto vero vêreno, eno vano rojê to baş, tersan ver vano, eno vano çiman ser, Seydwan Mehme, lacê Seydwan Hesenî, ti xeyr amey, ti misafirê ma yî, ti çiman ser amey. Eno vano ti senî mi sasenî? Yaw vano pî to embazê ma bi, ma pêrey gêranê, pî to her ro encana seyd kerdê. La vano ti xeyr û ti kura şonî? Vano dostê mi, willa hêç mevaz. Vano qiralê ma, vano emir kerd, vano mi ra va gerek ti şêrî keyna Cîmboz qiralî berî û vano ez nêzana kure la. Vano ez gêrena nêzana kure. Vano ti nêzanî? Vano ney. Vano de şo, ez hema enî roy zuwa bika, ez to dima yena. Vano ti mi dima yenî? Vano ez yena. Ey de vano şo, ez şona. Baş. Tayna ca şono, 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 ek lolo, ek yew mêrdimo zaf xişn û wêra û eger goşê xwu rê ana wa goştarino, dinya goştarino. Ay şono polo bînê goştarino, ek herî û goşê jê hewa yew radarî xişnî. Eno şono vano selamu aleykum, aleykum selam. Eno vano ya lacê Seydwan Hesenî, ti xeyr amey, ya Seydwan Mehmed, ti çiman ser amey. Eno vano ya ca pî mi kura sasnenî? Vano pî to sasnena, pî to her ro ewta seyd kerdê, ma embazê yewnan î. Vano to xeyr, ti kura şonî? Vano willa hêç mevaz. Vano mi pî mi yew wesêta xwu mi ke, o vano mi yanlış ke, mi ra va lacê mi ra pey ti şêrî dês, şêrî seyd, ti nêşêrî zinarê qox ser a, ti nêşêrî ay ko. Bo ti şêrî ay ko serê to bela wo. Vano ez zî rojê waşta şîya wira, vano yew poste dî hewa rojî berqeynê, vano hewayê çilay veşaynê, o vano mi girot erd keye, vano yew qiralî ra va, qiralî veyna mi da, vano mi poste da bide, vano ê zî enî dosê heb altun dayê mi, vano ez nihay ra va ki wezîrê xwu ra va şo xizne ra dosê heb altunan bide jê. Vano wezîr ez berda wira dekerde feleqa ez kuta, o vano altunî dekerde destê xwu, vano ay çan ez nêweş a. He, vano ti ay çan a tu nêweş î, e, ey vano qeyna keynek mesela çi va? Ya vano yew pîra, pîri go sêrî kerd, vano şo qirale vato ki keyna Cîmbozî esta, însana, zanayaya, aqila, zaf asîla, medeniyet a. Ena lîyaqê to ya. Ê zî vato heyra ez nişna şêre wêra bera, ez nêzana, vato ay poste ardo, va ay şino ber. O vano wila qiralî mi ra vato 40 roj da mi, vano 40 roj zaten hanîko qedîya, di-hîrê rojî mendê. Ey vano tamam, vano pî to dostê mi, vano ti şo, vano ez to dima yena. Ti yenî? Vano e, vano ez tikîna dinya goştara, hela veyn dinya de se beno. Ey vano baş. Eno tay ca şono, tanzî dima şono, dî ki na hame. Ay ki koy, di hebî koy dekerd destê xo senceno, ame deresa. Selamu aleykum, aleykum selam, vano hadê ma şêrî. Tayna ca şonî ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra şonî, ay ki xo derg kerdo, ro yew ray di werdê, aw, yew ro werdê. Ay zî yeno vano selamu aleykum, aleykum selam, ê o zî ê reseno pêrê di şonî. Tayna ca şonî, şonî, ay ki dinya goştareno, dinya de çi beno, çi nêbeno, kam se keno, ewnî ay zî yeno în reseno. Heme hîrê pêrey konî ha uta, ha wêra, ha uta, ha wêra. Persenî tanzî dima konî, tanzî şona în dima, tanzî dima, tanzî yena yew qersi ver. Yewna yew saray. Yena saray, enî danî bero, neyse, ma şonî kê qiralî, wêra zeftî estî, cendirmî, ma van cendirmî, ay ça vatê zeftî, veynda qiralî danî, vanî misafirê to amey, vanî vera dê wa bêrî. Eyne vanî xeyr o, vanî willa ma xeyr o, ma hamey keyna to biwazî. Şima hamey keyna mi wazenî, e, la şima delû bî, bo mi ra bo, ay ke ame û keyna mi waşta, şima veynenî mi qesri viraşta, serê mêrdimana viraşta. Ez şima zî sera birnena, serê şima zî pey dês kena. Enî vanî heyra de şertê xo vaji. Vatişê xo vaji. De wexto ke ma nêzana, ti go serê ma zî dera kî. Tamam vano. Vano tamam. Vano ez yew vatişê xo eka vana, vano vaj. Vano bow mi ra. Vano bow mi ra bonî. Vano eno şehîrê min o qral vano. Vano şehîrê mi bî orte ra di cay şaristanê mi. Vano beytar di yew zinar vêrin, yew zinaro xişn o. Vano ez sima ra vana kî şima heta 40 roj ay zinarî wêre ra qedênenî, wa şehîrê mi bibo yew. Şehîrê to bibo yew, e. Yewnana hewnênî, ay ki zinara hewanan sencenî, vano tamam. Vano 40 roj nêbeno. Vano ez yew rojê naken. Tu senî wa yew roj nakenî, vano ez yew roj naken. Ey vanî tamam. Ey vindenî, şand beno, şaristan sakîn beno, her kes şono kê xo, ey eno destan reyde de ko yew ray hewanan wêra ronano, koyê bînî wêra hewanan ronano, koyo bînî hewanan ronano, wêra manê şaristan dimdûz ben, beno pampor. Beno pampor, nimajî milet wardena ke heyra ay ko çiyekî çin o. Herra sûri menda, bîyo pampor. Xeber şona qiralê, vana heyra, vana enî mêrdiman sêr ke, enî se ke, enî ino kowte ra vana. Qiral vano enî mêrdimî estî, enî xwazgunî zaf yemanî, vano ez tersena keyna mi mi ra gênî. Na vano kî wezîr vano nê qiralê meters. Vano eno zinar bi be vist, vano ay şartanê toy, vatişanê toy bîna nişno vejo. Nişno vejo ya. Ey vano tamam. Ey nimajî beno, veynda jîn dano, vano heyra, vano şima zinar hewa na. Yew şi, mendî di hebî. Vano vaj. Vano ê dîna zî, vano erzaqê yew ser. Ay çîyo ke şaristanê mi weno yew ser, eskerê mi weno. Vano ay şima gerek yew roj di borî. Yewnana hewnênî, hewnênî ay ki ro werdê, vano tamam. Ey qiral veynda eskerê xo dano, eskerê jê pêro yeno, vano veyndano, vano bo mi ra bonî. Erzaqê yew ser berê ewta rokê enî wa borî. Wexto ke ey yew roj nêqedêna, ma în sera birnê. Ey eskerî pêro erzaq depoyan de yew ser anî biçe, yew sera anî rokenî, ay fekê xo verneno xur, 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 heta nimaj pêro qedêneno. Qiral wardeno vano, wellahî vano qedêna. La vano ma sekî, vano mend yew şartê jîn. Ama ay ez dîya nêkena bişîn bikî. Vanî vaj qiralê mi, şartê to çi yo? Vano şartê mi, vano bownî mi ra bownê, vano ewta de manê enî şaristanê mi ra hera yew ko esto. Ay koy ser o yew orma esto. Ma vanî orma, yanî qori. Cawo dar û ber zaf î, Zazay tira vanî qori. Vano wêra de zaf derg o, vano wêra de hewt hebî dêwî estî. Hetê kê jê di yew qefes esto. Manê ay qefesa man zî yew bilbil esto, bilbilo altunîn o. Qefesî altunîn o. Vano şima gerek ay heme hewt qefes bilbile big berî wita. En yewnan dişmîş benî, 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 ay ki goşdareno, goşê jî goş, dinya goşdareno, vano tamam. Tamam, tamam, tamam. Ay qral vano, vano heta çand rojî, vano yew roj ma rê bes, yew roj. Yew roj şima rê bes, vano tamam. Ey beno şew bena, ay ki goşê jî heway radar goşdareno. Goşê xo keno, ay pol goşdareno, ay pol goşdareno, ay pol goşdareno. Vano bo mi ra bonî, vano wexto ki dêwî rakû esto ya, dêwî vano hewnê jîn giran. Van wexto rakuy ma şinî şêr qefesan berî. Ey vindeno goştareno, goştareno, bên ortê şew vano wela di hebî gutî. Vano mendî panc hebî. Tikîna vindeno goştareno vano, tikîna goştareno goştareno vano ay zî rakewt. Ey vano ay zî rakewt, Seydwan Mehme hema wardeno, vano qet meters, şo vano ez tira hewrîna, vano wexto xo aqil ez xeber dana to. Şono manê ay koy ra heme hewt qefesan gêno, te bilbilana gêno ano saraya qiralî di ronano. Saraya qiralî di ronano, qiral nimacî wardeno, eger hewt hebî bilbilê qefesana wîtî wîta bilbilana, eger hewa saray degiş bîya, her yew yew saz, vengê bilbilan zaf weş o. Eno qiral vano, vano wellahî vano, vano enî mêrdiman vano bilbilî zî erdî. Vano artık ez çîyok tira vaja vano çin. Qiral vano Seydwan Mehmed, vano he, vano bo lacêm, vano mi to ra va, vano to heme erdî ca. Vano ti hinî serbest, ti zamay min î, vano keyna xo zî ez dana to, cenîya to ya. Yalaniz vano ez qayîl a tewta hetê mi di vindî, ez to bika wezîrê xo filan, eno vano nê esla. Vano ez wezîrîya to mi rê lazim nîya, ez zî şona melmeketê xo. Ti şonê melmeketê xo, ey vano tamam. Gêno derî baran dekeno, heqtuba altun dekeno, her yuan yew ostor zî dano, vano wenîşî, hadê şima rê oxirê xeyrî. Enî rayîrî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî, verê yenî melmeketê ay ke erdî goşdarito dostê pîjê. Ay vano heyra vano hêdî melmeketê mi ewte, herra mi ewte, şêrê şima rê oxir bo, ez ewte benenî. Tayna ca yenî, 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 ay mêrdimê ke fekê xo dekerdî yew ro, yew nehîr pêro werdê, ay zî vano cayê mi ewta û şêrê şima rê oxir bo. Epey ca yenî ha ewta, ha wêra, ha ewta yenî, ay mêrdimêk zinar dekerd destê xo, her yew zinar dekerd destê xo sencenî, ay zî vano Seydwan Mehmed, to rê şo oxirê xeyrî bo, vano kê mi ewta, vano ez xo rê ewta. Ey ay zî şono Seydwan Mehmed û keynek rayîrî ser nanî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, Seydwan Mehmed duşmîş beno. Ey keynek aqilî ya. Vana Seydwan Mehme, vana ha, vana ti qey zaf dişmîş benî? Vana derdê to çi yo, tu mi rê nêvanî? Eno tikî niha keno, vano nîyan to ez erda, ti poşman î? Vano nê, poşman nîya. Ey vano raşt vaj. Vano ez to ra raşt vaja. Vano pî mi, vano yextiyar bi, rojê veynda mi da, vano mi ra va lacê mi, ti gerek seyd bikî, yalaniz ti gere wexto to seyd ke ti nêşêrî koy qoq ser. Baw tu şêrî wêra, tu xwu rê derd virazê. Vano pî mi şi rehmet, vano pî mi bi kal şi rehmet, vano rojê, vano dişmîş bi, lê ez nêşenî koy ser. Hela şêrenî koy ser çi esto? Vano ez şiya koy ser, maşallah, eger yew poste wêra û hewayê zirqê rojî berqêno, ti vana altun o. Vana mi got ay poste vist manê xwu ser, vana mi girot erd ke, vana dewcan dî, cîranan dî, vana şi qiralî va, û vana qiralî veynda mi da, van postê xwu girot bi hetê qiralî, van va, wellahî va, va Mehmedêm, eno poste to se kerdo, to kure ra erdo, zaf rind o. Va rê jî nêgot mi ra vajo, van va temam qiralê. Wa postê xwu ez zera weşê rê, ez dana to, layîqê saraya to. Va ey zî weş bi, va vengê weşê rê di, va veynda wezîrê xwu da, va bo mi ra bo, eno Mehmed zaf baş o, însan o, terbîye û aqilî yo. Eno poste teslîmê mi ke, şima zî xizna ra 200 heb altun biderdî. Eno Seydwan Mehmed keyneke ra vano. Va girot, zaten xizna ra altunî girot dekerd tonika xwu berdê, dekerdê heqîbê xwu. Va ez zî 200 heb çuwa dayê min û va ez bo ay çala nêweş a. O va mi newtana şira qiralî ra vaca, va yewna pîr esta, va sêr kena, va şona guran qiralî ra vana. Va sêr ke qiralî ra va kî, va keyna qiralê cîmbozî esta, va keyna kamil a, hamxişn bîya û va layîqê to ya, va şo a keynek be saray. Vay va heyra keynek ez nişna şêra bera. Cîmboz qiralî eskerê jî zaf o, va zî çarna nêçarna, va pî tira va ay mêrdimêk poste erdo, ay şino ê zî berd. O va qiralî mi ra va, va gerek ti şêrî bera. O va wila ez hameya, va ez hameya şiya kî dostê pî xwu, va ê rayir mi nawit, va ê zî tanzî dima hamey, ma hamey berê to, pî to ver. Va wila ay şartî martî dostanê pî mi va. Va ma hamey, va ez to zî xwu rê nêbena, ez qiralî rê bena. Keynek vana tamam Mehme. Vana to baş o to mi ra va. Vana yalnız mi hadê şêrî. Mi va se ti vengê xwu nêkenî. Vano tamam. Enî rayirî ser enî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yenî şonî kê qiralî. Şonî kê qiralî, qiral keynek ra hewnêno, maşallah, vano ena perî ya, ena roc o, ena aşma, eno çî weş o, kêfê jê yeno. Ey veynda nihay dano. Veynda wezîrê xwu dano. Vano wezîrêm, vano ha, vano Seydwan Mehmedî ber 400 heb altun bide. Keynek vana vinder, vana altunî nî, vana ez ewta yew çî vana. Vano çi yo? Vana bo mi ra bo, ez tay vatişan vana, eger ti goş mi nênî se ez tu ya qirale vana. Vana ez xeber erşawena pîyê xwu rê, Cimboz qiralî rê, vana kê tu yo sara tu pêro Ereb dest kê. Vano vaj. Vano ra verên, vano Mehmedî, Seydwan Mehmedî poste e. Vano e. Vano poste giro da to. Vano to wezîrê xwu ra va şo ki 200 heb altunan ber bi Mehmedî. Vana da ay 200 heb altunî, vana zata nêda pide, vana 200 heb çuwaz day. Mehmedê mi ana wa, vano ana wa. Veynda nihay danê, veynda wezîrî danê, wera satorcî estî, celatî estî, vanê enî berê serê jê pernenî. Ay benî serê jê pernenî. Serê jê pernenî, keynek vana bo mi ra bo, vana tay vatişê mi to rê estî, vana tay vatişanê mi gerek bikî. Vana tay vatişanê mi nêkî, vana zewacê min û to îmkansız o. Vana yew, ti Seydwan Mehmedî kenî wezîrê xwu. Baş wezîr. Vana ê dîna ti keyna xwu Siltan êro mare kenî. Vana ti 40 roj veyve ronanî, veyvê jîn ronanî. Vana veyvê jîna pey ez û ti ma, ti şînî nîkehî ma birnî ma zewcî. Qral emir dano, keyna xwu Sultan Seydwan Mehmedî ro mare keno, 40 roj veyve ronano, dawul û zirna dano piro, zîyafet esto no, her kes no weno. Inî ay qedêno, qral marê xwu no keynek zî birneno, ya reyde zewcîno. Ewta de estanika ma qedêna. Bonî gelê biranê. Înan bikê, înan bikê. Belkî şima kîtab nêwanê. Verêna yew nêverda ma tarîxê xwu binusî. Ma verêna qedîm yew halqê Anadolu de may. Semedê ay way ma ziwanê xwu rî, ma irf û edetê xwu rî, ma wayîrê bikî. Yew ziwan yew halqî gêreno. Ziwanê kê şerefê kê yo. Wexto ziwanê kê Bira Bekir. Efendim? Bira Bekir. Efendim? Bu şeylerin çok süper gerçekten. Tam bir kitap oluşur. Bir tarih yazılır Zazaca, Zazaca şairimiz olarak. Acaba dedim bununla birlikte böyle küçük bir türkü ya da şiir de üstüne olursa çok güzel olur. Sesin hoştur. Evet hocam. O şairlik varsa ses de var biraz. Ya ses vardı da hocam, bugün biraz hazır değilim. Şimdi istersek yine sen Vallahi küçük bir şey söyle. Yani böyle bir kıtalık bir şey söyle, sesini duyalım. Ezgi olur, uzun hava olur, nasıl olursa. Haydi ya neyse birkaç kelime söyleyeyim. Peki. Lê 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 keyna şarî wê, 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 axe. A de lê lê lê, axe. A lê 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 delala şarî wê, wê, axe. Lê lê keynê qurban şarî halûm halê mal û milkê li dinya û go, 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 ax. Ocaxe. Lê lê wezî xwu rê heyro miherê belek beşna li keyneka wa, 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 waxe. A lê lê keyna wa, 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 şarî wî, wî, wî. Lê lê keynê qurba serê sibayê roc vist û li zirqita vero lo, wo, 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 waxe. Lê lê tu kura wa, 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 şona wa, wa, waxe. Lê lê keynê qurba wêra vindir wezî di qala vaja, waxe. Lê lê gila wa, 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 şoyo, wo, wo, waxe. Lê lê wella ez î hayro miherê belek beşna to ya, waxe. A ti zî hela vinde di qala zî to rê gwê, gwê vaja û. Söylerim ya, bile söylerim. Vallahi çok çok teşekkür. Bu da çok güzel oldu üzerine. Ya, ya, söylerim, bu tür şeyleri söylerim ya. Tamam, oldu. Peki, ben sana yarın için de uğurlar diliyorum. Yüreğine sağlık. Sağ ol. Yarın ya gidiyorum, ben biraz yatayım. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık. İyi ki varsın. Başka gene haftaya başka bir programda birlikte olacağız. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Oxir bo bira. Hadi iyi akşamlar. Bütün, tüm seyircilere teşekkür ederiz.